Hello，邓门邓门，昨天呢把车开回家了，然后呢家里的车呢也进不去，家里的东西太多了也放不下了。我们决定呢今天把这里收拾收拾，这里面呢有很多垃圾，我们把这里收拾完以后呢，把我们买的那个新汽车呢放到这个位置，这样的话呢就不用放到家里了。这边地呢，有点不平，我们一会儿弄一下。中间那个泡上了，不是？一百掉了，我。Hari ini kami sekeluarga jalan-jalan, teman-teman keluar jalan-jalan, dan hari ini ada waktu bawa Sisi keluar. Ini di desa ada acara festival
Kita lihat yuk teman-teman apakah hari ini akan ramai. Rasanya pusing. Di sini ramai juga ya teman-teman, tapi kebanyakan sih orang tua di sini karena kalau anak muda atau anak kecil mereka masih sekolah ya. Ayo kita lihat-lihat lagi. Ini lagi lihat pertunjukan apa ya?他也想吃这个。你有什么想喝的吗？珍珠奶茶也行。有吗？加冰吗？可以。那个这种没啥。 来两桶，来两筐，来，扫码。一共三十一筐，五十两，五十两筐是吧？给，这个是你们的，这个。<笑>你们套吧，我也套不进。扔啊扔啊扔那边来。 你扔了，你想要什么？你扔什么去？啊，来，这样扔，来，扔，扔，你扔，扔。扔。扔吧，你还要。 感觉好简单，但是不好套。看到那个小鸭子，小鸭子哪一个？鸭子给我拿过来。ini adik ipar kena teman-teman bebek kuning。哇，kena。 今天不白来，套了两个。<笑> Sisi， 你 Sisi minum terus nih。加油！加油！好，有一个。ini aku yang kena。 ini kita dapat dua untuk menabung teman-teman, menabung uang ya。 Ini berarti kita harus menabung banyak uang nih. Tempat menabung uang. Ini betul. Stop di sini. Ini kita beli dua tempat. Aku satu, adik ipar satu. Yuk, masak juga, apa? Tolong.
我也两个人，我不上了，我不上了，付钱了，去吧，走，我害怕，直接来一个，去吧，去吧，去吧，去吧，我害怕，付钱了，害怕。没事，咱们不容易行了，咱好不容易。Teman-teman kami sudah selesai main ya. Di sini sekarang masih belum terlalu ramai ya. Besok kayaknya baru ramai. Habis ini kami mau pergi makan dulu, teman-teman. Kami pergi ke kecamatan yang lainnya. Ini adalah termasuk kota lain ya, desa kota lain dan desa kecamatan lain. Kita jaraknya tidak jauh-jauh, teman-teman. Ayo.我们去吃干锅鸭头吧。对，第一次来也不知道想吃什么。对啊，我也没来过。也不知道有什么好吃的在这里。谢谢。疼痛着，tidur。来个鸭头虾吧，鸭头跟虾。可以。Ini makanannya sudah datang dan wangi banget。和那比，你看顶吃量了没有？放这边，那有兰州，你放这边那个鸭头，你们那里有鸭头吗？我在你没吃过，我也没见过，有卖的。di Indonesia aku nggak pernah makan bebek, kepala bebek ini teman-teman. Bebek kelapa dia是吧？kepala. kepala. makan nasi, makan dulu. Sisi nanti makan sama papanya. Kita cobain kepala bebek.你也是老长还是不大的吗？嗯，网易是有啊。为什么是老长还有？拿份的。嗯。kepala bebek ini juga termasuk makanan terkenal atau makan enak di China sini。从下面咱们怎么吃过？嗯。来了几块？嗯，真好吃，吃饭。吃完就了。好久没吃这个鸭头了，是吧？嗯。两年前吃过一次。嗯。udah lama banget aku nggak makan ini。烫，好烫。哎呀。嗯。ini tadi kita ada pesan sayuran juga teman-teman。ini tentang udah bangun dia。ini Sisi sambil makan sambil lihat HP。哎呦！
这谁给的？那个是我们印尼粉丝给的燕窝。哦，看，我都没见过这东西。过两天一起煮着吃，一起吃。Ini tuh dikasih teman online teman-teman, sangat berterima kasih. 我估计这燕窝得好几千块，这点。嗯，一般都送礼用这个哈。嗯，鱼胶什么东西啊？都没听说过。我也没吃过这个，不知道怎么吃。反正也是好东西，肯定是好东西。你看，源自深海，鱼之黄金。嗯，对。在网上搜一下，看看鱼胶怎么吃的。嗯，过两天做。他感觉这外边有饭，他在用手往里面。你腾腾带点个马干，这里是干弄的拉巴拉给的。我不想让拍呀，啊？拿手机，给，你们安排你哈呗。你腾腾，我都没回来，回家一个，和妈妈。拜拜，腾腾。拜拜。拜拜。Jadi video hari ini sederhana saja, cukup sampai di sini teman-teman. Beginilah kehidupan kami sehari, dan luangkan waktu bersama Sisi dan bikin tempat untuk penyimpanan mobil. Jadi sekarang kami juga mau istirahat. Kasih like, comment, dan subscribe ya. Kita ketemu lagi video berikutnya teman-teman. Bye bye.